Dios. La Virgen. Puta, que guario, vaya como un trocho, ¿no? Ahí viene. Me cago en Dios. ¿Dónde va a ir hoy? Ah, no, ya no viene. Me cago en Dios, Ferradas. Ya Ferradas, sí.